Mo wngkha jagani kelenkari. Mo prai 8 gani ni bisi, 8 gani 6 gonda kheto tongmani, omo Potisorani bwkhakni case. Agi bo norokno waisa phunukha. O je jaga malik bo wngkha Purbo Lakshmi Debbarma, bo thwimani pore bini bumungwi jaga bo, bini bwsarokni bumungwi. Hwnkhe bo thwi thangmani pore bwsarokno sai kwlangkha bini jaga tongo hwnwi. Ulo bwsarok tor bai, ako bai, lok bai pura boyes kha baikha, 40-50 bosor ka baikha. Aboro se bini amani jagano rwtuklai borok phaite phaite saimanlai. Hwnkhe obono aswk bosor bui khlai tongkha bong jagano. Hwnkhe tabuk rwtuk tei phaile abo khe sanaite, kok banglaite, salaite, obo kheno tini khe final o phai sokpaikha. Tabuk borok sab mannai. Agi jaga kagoj malik da mannai, na khlai tongnai da mannai. Hwnkhe o jaga khlai tongnai, 40-50 bosor romwi chai tongnai, bong nok khe omo Potisori Murasing Para, bong nogo bo khlai tongnai rok 40-50 bosor romwi o khetono khlai tongkha. Agi painajak, chwng obo khlai tongkha. Hwnkhe norok painamani proman phunukdi, chini jaga kagoj tongo, obo agi ani amani jaga se hwnwi ayang je kagoj gwnang rokbo borok sao. Bong parani borok bai soho, hwnkhe Chaudhary soho salaimani bisingtwi borok mimangsa wnglaikha, mililaikha. Kuno court o thangliya, police thana o thangliya, para kaisa salai akwinai. Je jaga kagoj ba, bobo kisa mansinai, hwnkhe je khlai tongnai bo, bobo kisa nasitwng. Abo hai khlaino borok mililai, tabuk soitor laikha. Borok tamo sa, borok no bo swnglaiyani hikoro. Manjaknai rok khe puila o borok kwbangma tongmani. Tabuk khe paithangkha, salai si paikha hwnkhe ba. Oro hwnkha hwnkhe borok tini je salaimani, gosilaimani, abo o jaga o soi rwlai tongo. Hwnkhe borok tamo kok salaikha, abono norok kisa khwnai di. ঠিক আছে, 29/1/2026 ইংরেজি মীমাংসা পত্র। অদ্য তারিখ 29/1/2026 ইংরেজি রোজ বৃহস্পতিবার সকাল 10টায় শ্রী আনন্দ মুরাসিংয়ের বাসভবনে স্বর্গীয় পূর্বলক্ষ্মী জমাতিয়ার নাল সম্পত্তি ক্রয় বিক্রয়ের ব্যাপারে যে দ্বন্দ্ব সৃষ্টি হয়েছিল, তাহার নিষ্পত্তিকল্পে এক জরুরি বৈঠক অনুষ্ঠিত হয়। উক্ত সম্পত্তির ক্রেতার নাম শ্রী আনন্দ মুরাসিং, পিতা মৃত কৃষ্ণ কুমার মুরাসিং, সাং পূর্ব পতিছড়ি পোস্ট অফিস, পশ্চিম পতিছড়ি কলোনি, থানা শান্তিরবাজার, দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলা। প্রায় 47 বছর পূর্বে বিক্রেতা ছিলেন স্বর্গীয় জীবনকৃষ্ণ জমাতিয়া, পিতা মৃত বিশ্বকুমার জমাতিয়া, সাং তৎকালীন পশ্চিম পতিছড়ি ইয়াকসুমা পাড়া, post office PP colony, থানা শান্তিরবাজার, দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলা। বর্তমানে ভূমিটির দাবিদার হিসাবে দাবি এবং আপত্তি তুলেন শ্রীমতী মৃত প্রমোদয়াল জমাতিয়ার অর্ধাঙ্গিনী শ্রীমতী আনন্দলক্ষ্মী জমাতিয়া, শ্রীমতী যুদ্ধরানী জমাতিয়া ও শ্রীমতী পূর্ণলক্ষ্মী জমাতিয়া। এখানে উল্লেখ থাকে যে স্বর্গীয় পূর্বলক্ষ্মী জমাতিয়ার ভূমির চৌহদি পূর্বে সরা, পশ্চিমে শ্রী নারায়ণ দত্ত ও মানিক দত্ত, উত্তরে শান্তকুমার মুরাসিং ও দক্ষিণে সরা। অত্র মধ্যে মোট 8 কানি 10 গন্ডা। এখানে মোট অংশীদার আটজন, এর মধ্যে চারজন বিক্রয় শর্ত মেনে উক্ত ভূমির উপর দাবি এবং আপত্তি করেনি। অদ্যকার বৈঠক সমস্ত তর্ক বিতর্ক শুনিবার পর এই সিদ্ধান্তে উপনীত হই যে ওই চারজন যারা দাবি এবং আপত্তি তুলেছিলেন, তাদের প্রত্যেককে 1 কানি করে মোট 4 কানি সম্পত্তি দেওয়ার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়। অপর পৃষ্ঠা। এখানে সর্বসম্মতিক্রমে উল্লেখ থাকে যে সম্পত্তির ওয়ারিশানের জন্য দাবিদারগণ সমস্ত তথ্য প্রমাণপত্র সংগ্রহ করিবেন এবং তখন গ্রামের মান্যগণ্য ব্যক্তিগণের উপস্থিতিতে ভূমি বন্টন করা হইবে। ইহাতে আর কোনো দ্বিমত সৃষ্টি করার সুযোগ কোনো পক্ষেই থাকিবে না। Aswk jora. Wngkha da, gothokha da? Gothok. Hwnkhe bono joto miliwi, ubai miliwi, omo khaila hinwi salai se. Ang oro ni Potichuri Murasing parani somajni chaudhary. 1500 khe. Ang iro kuno ani byaktigoto kuno chinta dhara kwrwi. Ang ekdom neutral. Jehetu tini o beparo twi je dondo no twiwi ekta kok kakha, hingke chwng achuklaikha. Ayang bai chini borok, chini ayangni borok jotono twi chwng achuklaikha. Hingke oro chwng jehetu kisu nainani thangtani, je kisu je proof borokni je jaga phallaimani, aro borokni je ongsidarotto borok je abo apotti khlaimani, a jagao chwng jottoni kokno nawino tini bono kwrwngsa jagao chwng mimangsa khlai rwkha. Bai hinba je painai si Anando Murasing, bo jodio agini mote bo puisa refund paikha, kintu boni emon kuno proof chwng tini nai manliya. A proof nainani thani aro boni kisuta golojug wngkha, jephano wngthong abo chwng jotono salai suklaino mimangsa khlai rwkha je atjon borokni a ongsidar tongmani, aro charjon to dabi khlailiya, tei charjon je dabidar tongnai apotti khlainairok borokno iro jotono ekani khlai bagwi rwnani siddhanto wnglaikha. Tei kaisa siddhanto wngkha, jokhon o khet pathorno twi jamela wngkha, jeto abo to painai boni mung twibo wngya khu namjari. Hinkhe aboni bibhinno rokom je process, sorkari process, aboro borok swkang clear khlai rwnai, rwmani pore bono kagoj yapharmani pore khe jaga jono ekani khe bo bagwi rwnai. Abo jotoni bwskango bagwi rwjaknai, tinini kok usukno. Ang hambai social media no, dhonnobad. Chowdhury saheb, address sagradi obo bo jaga. Obo Poschim Potichori Murasing Para. O Sandi Bazar sub division ni. Nang bumung khe sir? Ani bumung khe Odin Podo Murasing. Chowdhury bai khlai jotono oro je tini bichar khailaikha, kok salaikha. Nwng obono kuno apoti tong ba tiro gosikha? Kuno appeal kwrwi? Bwskang tei kuno somosya kwrwi kha, problem kwrwi kha? Bwkha santosh tongkha? Norok aswk bosorni yagulo norokni tini final Chowdhury soho khlai salaikha. Jaga jono ekani ekani khlai bakjak sinai. Hingkhe kagoj bo swilaikha. Norok obono kuno santosh do wngkha bwkha bahai? Chwng ha ha wngsang chaliya kha, tongthokla ha. Je wansukma twi wngkha na? Je wansukma twi wngkha. Abono chajak kha? Chajak kha. Bwskang tei kun problem khailiya? Problem khailiya, chwng jaga kagoj khai rwphaini borokno document no twi phaiwi. Aphuru jaga rok sulai sinai. Thik ase. Tini bike song channel jotono hambai.